a mi primer top después de vaya a saber cuántos años, donde voy a narrar un tema que me interesa mucho, además de los logos. Tal como se ve en el título, hoy veremos las 10 banderas más feas del mundo, las cuales se calificarán en base a mi opinión y no por un set de reglas preestablecido. Ya todos sabemos lo que son, así que no tengo que explicarlo. Y ahora sí, empecemos. Número 10. Banderas estatales de Estados Unidos. Sello en fondo azul. Este es un ejemplo clásico de banderas horribles. Pensaba poner a la bandera de Jujuy acá, pero al menos de esa zafada con un escudo más simple, pero esto sí que arde los ojos. Además, se pueden volver muy repetitivas, aunque no es el único caso. Lo que empeora estas es el uso innecesario de texto para indicar de qué estados son, pero están en un puesto más bajo porque no solo es muy obvio y por eso las están rediseñando, sino que hay excepciones con este diseño y son las banderas de Indiana y Alaska, especialmente esta última, siendo que la constelación le da un toque especial. Número 9. Banderas coloniales británicas, viejas y actuales. Otra vez vamos con el aburrimiento, solo que acá es peor. En sí no hay problemas con la Union Jack, sino que más bien es en cómo la insertan en los diseños. Fondo simple, la bandera en la esquina superior izquierda y un escudo. Fin. Entiendo que tratan de hacerlas homogéneas, pero preferiría ver los escudos por sí solos en vez de meterlos en diseños así. Por cierto, ¿sabían que Francia hizo algo parecido? Número 8. Bandera de Pocatello, Idaho del 2001 al 2017. No oficial. Esta muchos ya la venían venir, por eso está en un puesto bajo. Al principio pensaba poner la vieja bandera de Provo, pero como que me gusta. Por eso puse esta abominación del estado gringo donde se cultivan papas y es indignante ver el símbolo de trademark y una nota de copyright en el mismo lugar. Las fuentes de las cuales usaron para el texto la hacen peor de lo que ya es. Lo bueno es que fue de uso no oficial y la cambiaron en 2017. Número 7. Banderas de subdivisiones de Corea del Sur. Estas no son del todo malas, pero son la definición de mediocre. Al menos las japonesas sí parecen banderas, pero las de este puesto son más bien como si fuesen logos de empresas sobre un pedazo de tela. Lo peor es que muchas de ellas son así, y es la gran base de la mediocridad. Número 6. Bandera de la región de Île-de-France, Francia. Un país que tiene muchas banderas espectaculares, también tiene aberraciones, y muchas. Esta siendo que es la peor, porque esta es la región donde se ubica su capital, y parece una falta de respeto que pongan un logo sobre una tela blanca y ya. Para este punto prefiero sus banderas pre-revolucionarias. Número 5. Bandera del Partido de la Costa, provincia de Buenos Aires. Ya como otra entrada mediocre, tenemos la bandera del Partido Bonaerense de la Costa. Como alguien que fue allá, tengo que decirles que no la vi en casi ningún lado. Y con verla se entiende por qué. Lo mismo que dije de los dos puestos anteriores se puede aplicar acá sin problema. Al menos Mar del Plata sí le puso esfuerzo con su diseño. Ahora vamos con la verdadera contaminación visual en el mundo de las banderas con estos últimos puestos. Número 4. Bandera de Pawtucket, Rhode Island. En serio chicos, esto es real. ¡Wow! ¿Cómo es posible sacar esto al público? Literalmente es una foto en escala de grises con texto al lado. Más que una bandera, parece más a un panfleto turístico. La imagen por sí sola no está mal, pero el contexto no es el adecuado, porque las banderas se deben ver a una distancia. No hace falta sobresimplificar para hacer una buena bandera, pero al menos hagan que la foto sea una ilustración para que tenga más sentido. Número 3. Bandera de Alto, estado de Georgia. Primero que todo, el texto. Parece que tomaron formas de Paint, pusieron un texto dentro de ella
y lo pusieron todo por encima de esta ilustración de un tren a vapor. Por cierto, el tender debería ser pintado del mismo color que la locomotora. Vamos con el segundo lugar ya, y es... Número 2, bandera de Ranger en Texas. Esto es como Pawtucket, pero peor, mucho peor. La bandera estatal es una de las mejores en todo el país, pero como que es muy parecida a la de Chile y no pega mucho. Además, todo está desordenado, con fotos reales y dibujitos que parecen ser PNGs de stock, sin olvidarse de ese texto. Siento que voy a perder la cabeza. Bien, y la peor bandera en mi opinión es... Número 1, bandera de Geneseo, Kansas. Esto se tiene que ver para creer. Y sí, hay pruebas existentes de su uso rondando por internet. No solo se agarró una foto preexistente, sino que también la colorizaron mal. Pusieron el nombre de la ciudad junto con el estado y dijeron que esto es una bandera. Lo peor es que hay imágenes que pueden probar su existencia. Vaya que este viaje estuvo lleno de basura visual, pero aún no acaba. Ahora vamos a ver unas menciones deshonrosas, las cuales no entraron en la lista, pero pudieron haberlo hecho. La primera es las banderas de los condados de Liberia. Algunas son tan malas que terminan dando risa, siendo que parecen hechas en Paint. Al menos hay una razón simbólica para hacerlo. La verdad es que no estuvieron en el top por ser muy sobrevaloradas en este tipo de listas, y hasta hay algunas que me gustan. Bandera de Texas Acres, en Texas. Esta la descubrí durante la producción de este video y no puedo creer la flojera que tuvieron al hacerla. Literalmente agarraron la bandera tejana y le pusieron el nombre de su poblado en la parte blanca. No hay más que decir, es solo muy vaga. Y por último tenemos el estandarte del Bey de Túnez, siglo XIX. Entiendo, hay demasiadas cosas en esta bandera. Este es uno de los pocos ejemplos donde yo coincido con la opinión de Good Flag, Bad Flag, pero por otros motivos. Hay ciertas zonas donde los colores no pegan, como azul con amarillo o rojo con rojo. El resto es aceptable, aunque hay cosas en exceso. Por ahora esto sería todo el top. Si me olvido de alguna bandera, puede que haga una parte 2 si esto lleva una buena cantidad de vistas. También podría hacer un video de banderas lindas si tengo motivación. Muchas gracias por ver y nos vemos luego. Chao.